All right, welcome back. Na still the Good Morning Naija show. And yes, we just finished Football Republic. Ha, where you dey? Dem don sell everybody, dem don buy everybody, dem don win all the cup. But na lie, football still dey always dey continue. Buchi don give us that update on that one, and he don tackle Oyin today. Say she better watch football the next time wey dem see you. So if you no watch, na me go even shout say, "Uncle, you have not asked her the question." I'm there. I'm gonna give them to you. No worry. THCN will never disappoint. All right, we get better conversation again this morning, and we promise una say yes, we go talk to another. This one, another side of hustle. We dey look at hustle now, because everybody talks say, "I dey hustle, I get hustle, I get hustle, I get hustle," and we wan give una the tips you need to consider before you decide to run some kind side hustle. That na very, very necessary conversation, because everybody dey do different. We do like 16 jobs, the same work, different work, different. So the tips wey you need to know to take, consider better side hustle. And with us this morning na Stephen Akintayo, an investment coach and a serial entrepreneur. He go give us all these necessary tips wey we need to know on top the decision to make before we choose that side hustle wey we get. Oga, welcome to the show this morning. Thank you so much for having me. Good morning. It's such a privilege to be here. Yes, so, and I dey with me, my first lady dey inside studio here also on Sunday. She dey here. We go get this conversation Good morning, together. Oga Stephen. No. Good morning. We dey try, we dey push. All right. This matter this morning na about side hustle. Make we even start from there first, because some people no even know which one side hustle be. Because some people, dem go talk say the one wey no dey bring too much money fit be their side hustle. Some people say the one wey dey bring the major money come be the side hustle. So make we even understand wetin side hustle be first before we come enter the tips on wetin to consider. From your side, wetin you go fit tell us as e be? Well, side basically na wetin you dey do aside your 8 to 5 job. Say make dey make the thing make sense. I say take home no dey take am, so you need something extra wey go make sense. So that's basically what side. Okay. Anything wey you dey bring money on the side, aside your major, dem dey call am side hustle. All right. All right. So taking a look at this matter now, make we share some kind, you know, ideas or some kind points wey be say person suppose use. Because I know say people dey listen to us now, salary earners, dem go dey look, dey ask themselves, say, "Wetin I fit do now? Which kind side hustle I fit start to take help me back up this my salary?" Wetin person suppose consider before dem start that kind waka? Well, the first major thing wey people know be say there be two types of side hustle. There be the one wey na business. When you say you dey run business for as side hustle, e go take your time, e go take your money. And then the second one be investment. Investment side hustle, that one, na only your money you go take, e no take your time. So na anything wey you fit put money and then your money dey work for you. Something dey come on a regular basis. You fit call that one investment side. Then business side hustle na something wey still require say make you too, you chook your time, chook your money on top, start dey grow the thing, dey work. So first thing be say make you know which one you wan do. My advice be say if your job dey pay, because the truth be say there's no job wey you fit talk say dey pay well. Even if dem dey pay you 10 million naira now, your income, your expenditure go rise reach am. Yes. So you go still talk say e no reach. But you need to analyze and say, okay, which one I wan do? If my job dey take plenty of my time, and the money wey dem dey pay me, I no fit afford lose am, maybe you wan discipline yourself. Make you dey save enough money, make you come do the investment type of side hustle. So that that one no go affect the current salary job wey you dey do, wey you go come lose both ways. Okay, then the second one be say if wetin you dey do now, the job wey you dey do, no take too much of your time, that one you wan come fit start a business side hustle. That one e make sense. Say, okay, I go still get another business, I go dey put in time, I go dey put in money, and I go see how the thing go go. So that one be first thing. Second thing be say wey person suppose also consider be say you need to invest in knowledge of that side hustle, even before investing in the side hustle itself. So many people wan start side hustle, or for them, na just they dey make money. They say they dey make money now. Recharge card, recharge card. Everybody run there. They say na crypto, crypto, crypto. You no even know wetin crypto be. You don run there. Look as dem talk say dem don ban crypto now. Everybody don dey, because they no even know. You no fit ban crypto. Na peer to peer be crypto. The concept of crypto sef be say we no wan use bank. Na im be the meaning of say dem dey do cryptocurrency. Yes. But people no even know. So many people now say they no even know wetin dem dey put their money into. They no even understand the side hustle. So my advice be say, secondly, start getting knowledge. Make you go for training wey dem go open you up. You go understand the type of side hustle wey dey. And then you go fit pick the one wey you prefer. But you know the thing well well before you fit talk say you wan come dey do am. All right. I hope this one make Yes, yeah, so, it makes sense. Yes, so, totally, it makes sense. At times, you get people wey be say dem go talk say their main hustle now been start as side hustle. Dem say e get as the side hustle take pay. Now dem realize say the main work wey dem dey do come turn to distraction. Now some of them resign, turn the side hustle into main hustle. Wetin be your advice on top this kind matter for people wey be say dem dey consider to leave that monthly, make we call am monthly stipend, to enter this one wey be say e no dey come every time o, but when e come, the money dey dey. Wetin you feel? My advice be say make dem try am. You know, we motivational speaker, we don scatter some people head and put people for trouble before. Oh, sack your boss, sack your boss. Dem come sack their boss now, dem dey hustle. And thing don bad for them. And then na you dem go still blame. Say na you tell them, say make dem sack them. So my advice be say until your side hustle dey pay you more than your salary, no quit your job o. Right? You know, one of my mentee dey talk say two things you cannot afford to have, poverty and pride. You no fit poor, make you come proud at the same time. Ah, wahala. You have to choose one struggle. Respect your oga. Hold your job well well. When your side hustle, the money wey e dey bring dey consistent and e come pass your salary, that one, sack your boss. Look your boss for face, say, "Oga, I don sack you." But if wetin you dey get for side hustle never make sense, you come wan dey tell yourself say, "If I resign, I go fit get more." Sometimes those things no dey work like that o. Yeah. In fact, some of the opportunities wey some people dey get for wetin dey call side hustle, na because of the job wey dem get. The job wey dem dey. Yeah, I get friend wey dey do bank job. There be many side hustle wey dem dey give am, all im big clients wey im get something with. Once he resign the job, because he come tell me, and I tell am say make he no leave, he no hear me. As he resign, I dey struggle. Because some of them, na be say him be top oga for bank. Na that thing dey make them trust am. They dey trust am, yes. Say he no me away. And so they dey give am other things, make dey help them do. As he leave that job like this, things don dey tough. So me, I dey advise people say, you know, no just resign like that. Secondly, thirdly, also, it's important make you get mentor. Many of us, na only spiritual mentor we get. My pastor, my imam, my prophet. You need to also make you get mentor for that side hustle wey you want. If na real estate business say you wan do as side hustle, who be your mentor wey don succeed? E get plenty money for that business. E don do well. Wey you go say, "Oga, I be your boy. Show me the road." Right? If na any business, if na akara you wan sell, go look for person wey don succeed for akara business, wey don build house on top akara business. Because some of us, our biggest mistake be say our advisors, dem dey poorer than we ourselves. The people wey we dey pick for advisor, dem no even know reach us. And na dem we go come dey say, "Hey, shey me I do am? Shey me I no do am?" So make sure say you go look for mentor wey don do well for that thing. Come tell am say, "Ah, Oga, show me the road." They say follow person wey sabi road. Na im our people dey talk. All right then. So look for person wey sabi road. Sometimes you go need to pay am o. Sometimes also you go need to serve am. If you no fit pay, you go serve. So I don't know many times wey me I meet mentors wey wan teach me something. I no get money to pay them. I just tell them say, you know what, I go volunteer for you. I go dey do one or two things for you. Yeah. Right? In exchange, you go dey show me the way, small, small. And some of them agree. But when you come look, just go chat person for social media and say, "Mentor me, mentor me." Oga, he go leave him own business, him own side hustle, go come turn you to a new side hustle wey you no get something wey go pay am. Yeah. Nobody dey do am. Na value for value dem do. True. So get mentor. It's very, very important. Thank you very much, Oga Stephen Akintayo, for these tips wey be say you don share on top this side hustle matter. You don make am very clear. No English pass wey say you don already talk this morning. If your side hustle no pay you reach your main work, sit down for where you dey. Dey humble, dey run the two. Some people go even say, even if my side hustle sef dey pay me pass my main work, nothing pass say when you close your eye, open your eye, you know say at so, so, so time of the month, money go enter your account. As long as say e no dey sap your energy, e no dey detrimental to your health, you know, and your family, because everything no be say to collect money. Yes, sir. E never turn to, wetin dem dey call am, na social recluse dem dey call am. At the end of the day, just maintain where you dey, dey make your money. Oga Stephen, we thank you so much for these tips wey be say you don drop this morning. Have a fantastic Monday and a great week ahead.